Yan. Good morning po, good afternoon, and good evening po sa mga viewers natin. Ito po ang ganap sa Bukawi Pet Market. Ganyan po karami ngayon. Kaya lang medyo madalang po ang mga ibon ngayon. Puro aso at pusa lang po ngayon ang meron. Ganyan po karami. Sino? Para sa pamilya. Ayan, ganyan po karami. Hanggang sa dulo po yan. Shoutout po sa mga loyal viewers po natin, sa mga bagong subscriber po natin. Shoutout po sa inyo. Ito. Medyo konti lang po talaga ang ibon ngayon. Ayan, thank you po. Yun, nandito yung kibigin natin si Sir Joel. Hi, good morning, good morning. Wilson Feathers. Wilson Feathers. Good morning. Update tayo sa mga OPA. 5,600 dyan. Pares. Pares. Sa mga hindi OPA. Ito, 500. 500. Sa Yellow Bulls, 1K. 1K pares. Sa mga Lutino. Lutino natin, 1,2. Pares na yun. Pares na. Nagwanag lang ulit natin. 1,2. 1,2 pares. Saka 1,000. 1,000. Pares. Dito, saan palo? Hindi, pail lang yan. Pail lang ba to? Pail na normal, saka opa. Magkano siya dito? 1,2. 1,2. Dito? Yan, 1,000 yan. Lutino, no? Oo. Na mapusyaw. Saka Yellow Bulls. Oo, yan. Saan tin mo? 700. Ito, 800. Albino ro po, 700. Ang 800? Ano yan? Palo. Palo. 800. Ito, 7. 700. Sir, dito sa mga parakit mo? 400. 400 lang po pares. Pares na 400 lang. 400 daw po ang pares. Nakaka-tail mo? 2,000. Albino, no? Oh, Lutino. Lutino. Ito naman, 1,800. Pares ito. Itong white face, 1,600. Ito, white face. Ito. Itong dalawa. Ito. Yan. Saka ito. Saka ito. 1,600. Ito, sir. Ganun Itong pa. isa, 600 na lang. 600 na lang to. Oh. Society natin. Sa gold dyan? Sa Golden 3K pares. 3K. Oh. Sa society, 500 lang. 500 lang pares. Sir, dito. Nalson mo. Yan, 1,000. 1,000. Tag 1,000 pares. Ito rin, 1K oh. Albino. Albino. Alps 1. Ito nag-isa. 400. Oran. Sa mga perso mo? 700 to. 700 pa rin. Ito 1,200. Black chick. Ano yung 1,200? Black chick ito. Oh. Isa. Ito, 700. 700. Ito gano'n din. Ito 700 din. Ito 2K. 2K ang pares. Oo. Ito yung wild type, no? Wild type. 2K daw po ito. Ito 700. Mamaya na. Ito, sir. 2,500. Yellow Bulls Opa. O sa Lutino Opa. Magkano siya sa palisan? 2,500. 2,500. Oo. Sa Green New Wing. Green New Wing. Saka Lutino. Ano na lang yan? 1,400. 1,400. Pares na yun. Ito, classic oh. Ganda oh. Classic. 800. 800 to. Oo. Ganda oh. Sir, ito. 1,600. 1,600 Parblo. Parblo. Parblo Pale. Oo, papel. Normal lang ba? Opa yan. Opa, no? Opa. Hindi na makita. Siya sa Crimino. 1,800.
Pares. Oo. Ito, 1,200 pares. Ito 1K, 1K. Pares. Ito, pale din. Oh. Tayo, tsaka blue. 1K, 1K. 1K dito. Di ba 1,200 Lutino? Hindi, sa kanya kasi. Kasi sa libo. Bata pa. Hindi, sir. Dilute. Yun. 1615. Ang palisan. Pares na. 1516. 216 po yung may bar blue. Oo. Kasi ito, 35 pares. 5 pares Lutino. Oo. Dito pa. Boss dito, Rino. 1,000. Splitino. Ito naman, Splitino, split opa yung green fisher. Ito naman, yellow bull sopa. 1,400. Saan pa ba? Ito pa. Aqua. Aqua. Yun, meron siya maganda. Oh. Yun, ganda nito. 10K. 3K? 10K. 10K. Ano yan? Opa Pale. B2 Opa Pale saka Opa Dilute. O, Pale. Same lang. Aqua o papel din. Oh. Isa Dilute. 10K. 10K. Pares ka? Pares. Ito naman, 8K. 8K. B1, B2. O, Dilute. Dilute. Ito 5K oh. 4K na lang pala. 10K. 10K din pares ka. Ito 4K na lang. Ano to? Aqua din. Post dan yan. B2, no? Oh. Ito naman 700. Ito, opa. Gino pa. Green opa. Perso. 700. Yan lang. Dalo ni Sir Joel. 700. Si Joel. Kakatil. Ulit yung number mo. 0961-670-2199. Si Joel, thank you ha. Sige sir. Kali, good morning po. Magandang umaga. Update na tayo sa mga dala. Sa unahin ni Parakit, sir. Ayan, ano dyan? 600 pares sa mga 600 parakit. pares, Parakit. Mga budget yan. Budget kit, no? 600 daw po pares. Sir, dito. Ganun din? Ayan, 700 yan. 700 Pares na yan. Pares. Sa mga red dick po, sir. Opa. O pala yan, mga ano. Sir, opa. 1,000 pares. 1,000 pares. Sir, dito. Sa pastel. Ganun din. Ganun din, sa Oo, pares. 1,000 rin dyan pares. Sir, sa mga budget. 2,000 yan pares. 1,000 pares, budget. Ito makita nyo. Ganda. Sir, dito sa mga yellow bulls. 1,000 rin dyan pares. 1,000 pares. Dito, ano? Sa albino mo, sir, magkano? Albino nag-iisa. Oo. 800 na lang yan. Sir, hindi nakahalong alsuan, no? Magkano sa alsuan, sir? 700 dyan. Pares din, may kapas ba yan? Wala. Nag-iisa lang siya. Sir, dito. Anong arga nito? Tingin 1,000 yan pares eh. Sabi mo pares. Mga split A na yan eh. Ito sa mga perso mo. Pero so 1,000 dyan pares. 1,000 pares. Sir, white bulls. Ayan, 1,200. 1,2 white bulls albino po para saan? Ito, 1,000. O pa yan. O paano? Magkano, sir, dyan? 1,200 rin yan pares. 1,2 pares. Ito, sa blue, saka Blow pa line. Blow pa line. 1,000 yan pares. 1,000 rin. Ito, sir, 1,000 rin. Yan. Ano to? 2,000 yan pares. Tail, no? Tail. O pa dilute. O pa dilute yan. 2,000. Pares. Sir, dito. 1,000 lang yan pares. Arap lang. Ito, nag-iisa, sir. Nag-iisa 800 lang yan. Tail, no? Fail palo. Split in yan. Ito, sir. Ayan, Cremina back to back. 3,000 yan pares. Sir, dito. Yellow bull. 2,500 pares. Syllable sa pa line. Yan, medyo po. Ayan, 2,500 yan pares. Par blow pa line. Fail Sir, palo. ito. 1,000 lang yan pares. White bulls ba to? Yung white bull. Sir, ito. Opal to, no? Yung opa line yan. Sir. Ay, hindi. Ano, yellow Opa. bulls lang. Opa. 1,000 isa. 1,000. Sir, sa deck. Sa deck yung Opa to, isa. boss. Deck. Opa yan. Lalaki yan. Lalaki. Ito, Lutino. Lutino, opa. Female yan. 2,500 pares. Lalaki ka pa. 2,500 na lang. Ito, back to back. Opa, 2,000. 2,000. Yung avocado lang ko yan. Pero ito, ganito, 5. Saka isa. Ano to, pin palo rin, opa, pwede na. Pero ito na sa 1,500 pares. Pero, opa, pwede na. Back to back. Next. Ito rin. Diyan ito sa green, ganun din, 1,500 din. 2,000. 2,000 pagka back to back. Ito. Ito, 1,000 no? O 1,000 lang yan. Ito kakatail mo. Yung ano yan? Emerald yan. Emerald. 3,000 yan pares.
Yung Crimino, back to back, 3.5 pares. 3.5 pares. Ayan, 1,000 lang yan. Parblo. Ito, deck. Deck lang yan. Magkano sa deck? 2,000 na lang pares. 2,000 pares. Ito violet, tsaka... Dan palo ba to? Hindi, Opapil, Bayo Opapil. Bayo pa bill, no? Magkano sir dyan? Pares, 2,000. 2,000 ganda. 2.5. Meron dito, 2,000 din. O, 2K din yan pares. 1,500 lang. 1.5 pagkain sa solid color. Ito sir, albino. 1.5 lang yan pares. Sa grade 1,000. O, 1.5 lang din yan. Opo, rarep lang yan. Arif line pala to, sir. 1.5 no, pares. Pares. Yan, mga Arif line. Magkano? Sir dito, 1,000. O, 1,000 lang yan. 1,000 lang din. Back to back, Lutino. 1.5 pares. Ito, 1,000 lang yan. 1,000 to. O, Sir ito. 1.5 din yan. Rarep lang yan. Ito. 2,000 yan pares. O, papay yan. Okay, ito rin, no. Ito, isang opapel, tsaka isang lam. Hindi, back to back yan. Back to back ba yan? Hindi opa isa eh. 2,000 yan pares. Ito, 2,000. Ay, 1.5 lang yan. 1.5 pastel. Pastel, o, pala. Ito, 1,000, no? Sige, 1,000 lang yan. Sir, dito, sa mga ano mo, kakapin. 2,000 lang yan pares. 2,000 pares. Sir, dito. 800 pares, pinches, zebra pins. Sir, dito sa mga palisaman to, yung mga nandito. Mga nandyan, mga tiga 800 lang dito. 800 daw po. Ay, mga budget meal. Budget din, sir. Mga opa pero normal, no? So, Mga budget meal yan. Pagka sa dilute na. Ano lang kayo, 1.5 yan pares eh. 800. Sir, sa baba. Hindi, 800 na lang din yan. 800 lang. 800 daw po lahat. Sir, dito. 2,000 yan pares. Hindi ko pa rin pa. Sa albino. Sa Lutino, Albino. 2.5 yan pares. 5 pares din. Sir, Galit, baka kung pwede mo ko lang. Contact number natin 0945-423-9090. Tapos may Facebook tayo Khalid Channel. May TikTok rin kami, Khalid Channel din. Yun. Sir, Galit. Salamat, good morning Sir, Galit, thank you pa. Salamat good morning sa mga subscriber at mga followers natin. Salamat. Thank you. Yan. Good morning po, Sir PJ. Yan tayo sa mga dalawang applicant. Good morning po, good morning. Yan dito, unahin na natin Apo. mga kakatil mo. Ang kakatail natin, parisan 1.8. 1.8 pares. Apo. Pero pag isip mo tulad nyo sa, 900 po, isa. yan dito sa, Ganun din po. ganun din, 1.8. Apo. Lahat po ng kakatail natin na Dito po 900. ito. Apo. Ito sir, sa Aqua B1 dito mo. Yung Aqua B2 natin, sir, ito Splittino DNA ka. Almost Ito, Splittino. Dito. Yan, sir, nasa 9 months to 10 months na. Matured na Oo, DNA ka po. Yan out natin ng 7K. 7K. Sir, dito sa B1, Yung Aqua dito dito. B1 natin, sir, Opaline, ito out na lang natin 3.5. Wala sa karga. Split dilute, possible pill palo. Okay. 3.5 daw. 3.5, yan, makainis. Inis ka eh. Apo. Sir, dito sa mga white bulls mo. At saka, Opo. Ito, sir, yung mga white bulls dyan, Opaline yan. white bulls, Opo. Opaline. Bigay na lang natin, sir, 400 isa. Opa na yan, no? Opaline na po yan, Splitino ba Splittino. yun? Opo, Splittino. Tapos yung albino dyan, sir, Opaline. Opaline din. Opo. Yan, sir, bigay ko 1K. 1K talaga. Sir, itong dilute, may dilute na lang. Pill palo yan, sir. Pay follow ba yan? Opo, pill palo. Oo nga, no? Yan, out natin yan, 500. 500. Sir, dito, ano to? Ito, creamy na Opaline na babae. Sa fire blue Opaline Splittino hen. As babae, no? Po. Yung creamy na Opaline natin, out ko po, 3.5. Matured na po, ready to breed. So, sa Pablo, Sa fire blue natin, 700. Splittino. Pilipino rin. Ito, sir, ang dilute, no? Yan din. Bayo dilute. Sir, dito. Yan, sir, bigay ko na lang yan, 500. 500. So, matured na rin. Babae ito, sir, no? Opo, mukhang babae. Sir, sa mga Pablo mo, Ito mga fire blue Opaline Splittino po, 700 po. 700 daw po siya. Ito, sir. Ayan, sir, albino opa, na sold na po yan. Sold na. Sir, ito, Dan Palo, no?
Yan po, Dan. Blue o Bayo Opa, Dan. Pero papunta na siya ng Bayo. Oo nga, parang bayo. Bayo na kaya ito, sir. Bayo. Bayo. Ano, light lang. Magkano naman, sir? Dito? Yan, DNA ka. DNA ka. Opo. Yan, out ko na lang yan, sir. 3.5. 3.5 na pa. DNA ka. Opo. Ito naman, Aqua B2 Opal, Aqua B1 Opal Line, split dan palo, DNA hen. Yan, out ko na lang din po ng 3.5 na lang din. DNA hen pa yan. DNA pa. Opo. Sir, dito sa mga dilute, farm dilute. Ito naman, sir, yung mga Parblo Opal dilute natin, out natin ng 1,000. 1,000 kasama yung ano bang kulay? Bayo Ito ano yan, pale faded, saka yung Parblo Ewing pale faded. Ito. Okay. Out naman natin dyan, 1.5 yung dalawa na yan. 1.5 na dalawa. Opo. Faded, no? Ito, normal Parblo, no? Ito, Parblo dilute. Parblo Opaline dilute. Oh, yeah, Parblo. Yan po sa Parblo pa dilute. Yan 1K po. Itong mga green, sir. Yan mga normal lang yan. Magkano siya sa 250 po 250. ang isa. Sir, dito sa mga yellow bulls at Yung yellow bull natin, sir, out po natin 400 isa. normal yun, no? Opo, normal po yun. At yung lutino, sir. Yung tail palo, sir, Palo ba to? opo, 300 na lang yan. Yung tail palo. Tapos yung Opa dilute dyan, sir, na green, yan, proven yan, back to back. Avocado. Na put-put lang. Magkano, sir? Yan, sir, out natin 1.5 pa. 5 pares. Sir, dito po. Albino? Opa? Yan, sir, ang parents kasi niyan, sex link po siya. Pagka naging babae yan, Opaline. Pagka naging lalaki, split Opa siya. Pero gender pa si sir. Opo, gender. Pero magkano asking po dito, sir? Nakuha na, sir. Nakuha na, sold na pala to. Yan, sir. Ito, sir, albino Opaline, ang gender naman. Magkano, sir? Yan, out natin 1,000. Yan naman, green split YF, split Opa, DNA ka. Bigat pala ito, Magkano, sir? Yan, bigay ko na lang 6K. 6K. Opo. Bigat na karga nito. Buti nakalipad pa to. Opo, DNA ka. 6K daw po. Yan, napakamura. Sir, ito. Yan, sir, mga albino lang. Albino lang, normal. Yan, 500 isa. Ito, sir, itong albino na to, ito po. Ito. Split Opa, split dilute. Yan. Proven ka po yan. May singsing ba, sir? Yan? Ito pa. Yung matured dyan. Magkano naman, sir, dyan? Ayan, bigay ko 700. At sa handpid ni sir, Mamaya. albino to, sir. Mamaya. Magkano sa handpid mo, sir? Yan, bigay natin 700. Benadid na lang. Parehas yan. Opo, 700. Yan, unahan na lang. Sir PG, baka po pwede makuha na to. Sir 907-6230-339. Yan, thank you po. Sa lahat po pala ng gustong magpa-DNA, tuwing Friday, nandito po tayo sa Bukawi Pet Market. At sa Sunday naman, nasa Grotto Pet Market naman po tayo. Ayan, pwede pong dalhin dito yung ibon para i-DNA natin. Ayan, thank you po, thank you. PG, thank you. Albino. Back to back albino breeder, bigay ko na lang ng 2.5 pair. Yan, na-paid natin, 1.5 na lang. 5. Pair na yan. Sa mga perso mo. Perso natin, bigay ko na lang ng ano yan, 800 pair. Standard pair. Ayan, mga dilute opaline natin, binibigay ko na lang ng 600 each, mga matured. Mga matured na yan. Back to back albino breeder din. Dario. Dario. Bigay natin Sir Edgar sa mga dala niyang wild type. Sir, magkano sa palsan mo? 5,000 pair. 5,000 pair. Harap. Ayan. Ayaw marap. Iya. 5,000 daw po ang pair. Para makita nyo. Hindi natin matutukan dahil mailan po talaga to. 5,000. Wild type eh. Ayan dito. Sa Lutino Opa. Lutino Opa, 4,000 ang pair. Pair, 4,000. Ayan dito. Yan, 2,000 ang pair. Deck. Ano? Deck, Opaline. Tsaka albino Opaline. Albino. Tiga 1,000 lahat yan. yan. 2,000. Oo. Kaya sa Yellow Bull, saka ano ito siya? Puro Opaline yan. Opaline. Magkano siya dito? Sa, Bali 2,000 ang pairing yan. 2,000. 1,000 ang isa. yan dito sa classic mo, Alpuan. Ito, 1,000 ang pair niyan. 1,000. Ito sa kabila. Lutino, 1,500. Lutino. Back to back Lutino. Back to back yan, 1,500. Sir dito. 1,500 rin. 1,500 din.
1.5 lang. Graving ba to, sir? Gray-wing. Graving, no? 1.5 lang yan. 5. Back to back ba graving, sir? Back to back. Tubak. Ito, sir. Dilute. Dilute. Magkano, sir, dilute mo? 700. 7 na. Yo, ganito pa rin. 5,000 na, sir, no? Oh, 5,000 yan. Pag isa, sir. 2.5. 2,500. Sir, ito, ganda ito. Magkano, sir, dito? Ah, sa kaibigan namin yan. 1,000 lang. Nakuha na yan. Nakuha na. Wala, may dala si Sir Edgar. Parisan po, 1.5 pares. Back to back. Lutino. Yan, 1.5 daw po parisan. Yung mga kasama po po, naiwan. Nag-trade na. Ito rin, 1.5 daw po parisan. Hindi na, marami yan. Nakita na namin yun. 1.5 daw po. Gada pares. Kay Sir Edgar po ito, ha. Sir Edgar, thank you po. Ah, meron pa pala ang teacher. Sa albino, sir. 800. 800. Yeah, lang. Sir Edgar, thank you. Ay, ito pa pala. Para saan, sir? 2,000. 2,000. Palo, at saka emerald. Sir Edgar, thank you po. Thank you. Oh, 0920-706-8831. Facebook. Meron pa? Oh, Edgar Kembao, Facebook. Sir Edgar, thank you po. Thank you, sir.